Dubhgáin is Darren agus a newton mod gola ólam Scileanna Sacar a new bim a taispeáint cindáil leis an níomhráid a chorfaí smacht nuair tá níomhráid go hart san air agus a titim an nuas a ríist. A new bim a taispeáint Druileanna a Druileanna. Sa Druileanna bim a taispeáint cindáil leis an níomhráid a chorfaí smacht agus an níomhráid a chonnealt congrad a chéin. Nuair is bhtáise amá lig an níomhráid titim go talú agus úsáid bar de chas. Mar seo. Agus ar a chas clé, mar seo. Nuair atá ribbe cleachta deanta agam, thiglah an níomhráid a chaithú níos airde agus níos airde suas sa spéir. Ba sé ribbe níos deacra adamh, ach ba sibh go bré. Ar go seo. Nis, na den dearmad úsáid bar de chas. Mai sibh chas clé fásta. Mai sibh, bígí cleachta sa bhála. Seo thugam inis Druileanna dó. Sa Druileanna seo bim a taispeáint cindáil leis an níomhráid a chorfaí smacht, nuair tá sé titim go talú, ach an éirí seo tá má geirí bogu sé sa spás atá thart arm. Úsáid an taobh muointe de chas leis an níomhráid a chorfaí smacht. Lig an níomhráid titim go talú i cheadúir, mar seo. Agus a ríist ar an tíomhile. Na den dearmad, chuní súil géir ar an níomhráid, agus úsáid taobh muointe de chas leis an níomhráid a chorfaí smacht. Déanam muid a ríist go 10 mála. Agus a ríist ar an tíomhile. Nuair tá sibh cleachta, lig an níomhráid titim go talú, ach an sin thiglah an níomhráid a chaithú suas an airde sa spéir. Ba sé ribbe níos deacra art, ach chuní súil géir ar an níomhráid agus nead den dearmad an taobh muointe de chas a úsáid, agus bit go bré an sin. Mar seo. Agus ar a chas clé fásta. Mai sibh a chairde bhí sin aonanta mai ar fad, chunig í arbh a chleachta.